Selama ini kita pikir air hujan itu bersih, kan? Padahal, tetesan pertama hujan itu gak bersih sama sekali, loh. Justru, air yang baru turun ini sering bawa kotoran dari atmosfer. Mulai dari debu, polusi, sampai partikel-partikel kecil lainnya yang ngumpul di udara. Makanya, pH-nya bisa lebih rendah dari cuka, saking asamnya. Ini yang namanya hujan asam. Jadi, kalau mau nampung air hujan, tunggu beberapa menit dulu ya, biar pencuci atmosfernya selesai. Gila, kan?